Hello and welcome! So, the entrance fee here is 7,000 yen. But today, they offer discount ticket. So, it's about 6,600 for adult and 5,600 to my son, including our lunch. So, it's not bad because the food is so yummy and the place is so relaxing. So, you must try! Ride aboard the Soralia Resort Ship Mariera today. This is a passenger boarding announcement. Boarding for the ご搭乗の皆様へご案内申し上げます。ただいまよりランチクルーズの 本当の名前は、ジョナス・デイビッド・カヨコ。 じゃあ、なんて呼ばれてんの？ジョン、ジョン、ジョン。何年生？4年生。あ、うちの子供も4年生。一緒。special shout out sa friend kong mabait from Digos. Thank you, Sisang, sa always pag-follow sa vlog namo ni Junjun. Ingat always, guys.